panjai kitai. Ya, tabi peninga enggau semua bala mayuh ke mendingka tampung cherita Empulu kitai ke sekali tu. Kitai berengkah ari tusun ti ke 113. Ba tusun ti ke 112 nya tadi, kita udah ninga ke cherita tu ba senentang nibung ke bemimpi siang hari diasuh Bungai Nuing enda tau enda nurun nitih ke sida ke ngembuah kubal ba Pulau Temedak sida Neging. Nibung madah kediri enggai laban iya ke benung empa pisa balat amat ba jengkelan iya ke ngujung ke iya nya nyau jejungki bejalai. Ninga nya, dia deh Bungai Nuing lalu nyembur pisa iya nya nibung pa nyau ngasai kediri nyau ulih bejalai udah nya. Nibung berunding nama kebuah Bungai Nuing nya ku iya bangat ngasuh iya enda tau enda nurun nitih ke sida ke ngembuah kubal nya. Laban Bungai Nuing nadai madah ka kebuah deh semina ngasuh enda tau enda nitih. Nya alai umbas iya ga pengelama. Sida nya ke udah nurun. Hari maya nya kira benung muchuk raras, mata panas. Nibung lalu enda betangguh agi iya perlu nurun. Bejalai kenu iya tadi ka pepelana uduk iya laban ke deka ngerumban datai ba sida ke ngembuah din. Bala sida ti tinggal ba Pulau Temedak nya benung kiruh meh begumpul kebuah kubal iya ke udah dibuai Lansam Serdai Ubau. Mayuh endar ku jerita weh buah kubal nya nyau betegaring sebelah tanah. Au nyau mirah utai da tanah dia empa mayuh buah kubal nya. Baka ke enggai ambang ambis digumpul sida empat. Sida ke bendar agi begumpul kebuah nya inya sida ke indu tiga iku, Sulah, Berdai enggau Mengan. Nyadi, tudah Negiang tu nya amang ngumpul amat enda ga iya. Iya tu temu ngidupka api semak langkau pelasar ke alai sida sebuat nya duduk. Benung sida ke agi kiruh berangkut kebuah kubal nya lalu nugungka iya semak pelasar. Kalai sida dua dia sida tak tekenyit peda ke nibung tadi datai nyu sesengah nyu gesah-gesah nibung tu. Entua iya neging dulu meda iya datai nya tadi. Nyadi sida tiga ke indu ke bukai laban ke ngiruh kiruh ngumpul buah tuga buah kubal nya da enda peda ke iya datai. Nai nama deh nya dom. Ni dih kena mindah dah enda dapat bejalai pagi tu ku jaku dah. Pia ku entua iya neging. Eii panjai cherita iya apai. Negi ku nusi pia ku nibung nyaut entua iya. Ninga orang bisi berandau enggau neging dia sida tiga ke benung ngumpul buah kubal lalu malik lalu peda ke nibung benung berandau enggau neging. Nai deh tadi wai nibung. Jampat enda rega pisa deh nya gerai wai nyau tetitih kami kitu pia ku Mengan. Nanya Nibong ke ka bebuyak nundi iya meh nya tadi. Entua indu iya Sulah enggau bini iya Berdai enda memunyi nadai bejaku. Nya meh wai ngan deh tinggal ka kita kediri derumah din. Enda nyamai amat sepia ku. Rumah nya puang nadai ensia. Aki Ugan nadai ga ian. Engka nya ngabas bubu iya kini. Kena liat ati aku ke gali tadi. Mata enggai ga tinduk-tinduk dia aku luang kad uma ngeransi pedis ati laban pisa nya. Japai keruku betandu rusa enggau sangkuh tu. Aku lalu meradak ke nyawa ngentak kaki aku. Sepi aku tak enda nemu agi utai asai nya. Ka ngumbai nya nyengala pedis agi ga ulih tat ka aku. Ka ngumbai nya enda agi pedis asai ka agi ga nya tetengut sepi aku. Udah nya purus-purus aku ba senentang abi pisa tadi sepi aku terangkai. Utai nya udah kesat abi pisa nya. Aku perlu bediri bepegai ba tiang sambil ngunjur-ngunjur ke patung aku. Tapi aku enda intu pedis agi nyu ulih irit aku bejalai. Nyepi pisa tadi nyu enda nyengut agi asai aku perlu mupuk nih nitih ke kita kitu. Sekumbang aku ke bejalai tadi nadai agi berasai pedis pi aku. Tak asai ke selama ke tu pi aku nibung. Iya enggai nusi diri empu ke bemimpi betemu enggau Bungai Nuing lebuh iya ke tinduk gali tengah hari nya tadi lalu udah dep perubat. Bungai Nuing pisa iya nya. Aaa iya mega nadai madah kediri dasuh Bungai Nuing enda tau enda nitih ke sida ke ngembuah kubal nya. Lebuh nibung ke berandau enggau bala sida ke ngumpul ba kubal dia iya sambil merening ngagai puchuk temedak ke atas gin. Nadai agi iya meda lansam seduai ubau ke kebut bejapai kebuah kubal. Meda baka nya dia nibung baru deka nanya dini seduai nya nadai da peda iya ba puchuk kubal din. Tang bendar nama nya tang bedau sempat iya nyebut tadi iya ka nanya dia iya sama sida te sama bela tekenyit ninga panjung orang tunga ngagai. Ulu sungai di baruh da din. Bah, sapa ke manjung nya lah. Kini ke unggal lansam seduai unggal ubau nadai ayan da. Pia ku nibung, eeh seduai tu tadi sama udah ke baruh ke kin ke. Igat lansam dulu agi tadi lama iya dulu ari igat ubau. Agi di puchuk kayu din igat ubau. Iya sigi udah merunus muai diri ari puchuk temedak nya. Nadai ngetu lalu nyau beguai-guai mansang ke baruh kin. Nadai gia madah ka penunga. Mina madah ke diri nya deka meda utai kin, ku iya madah ke kami. Nama utai ke kin ku iya entah enda nemu. Pia ku entuai Neging madah ke Nibong tadi. Dia dia bejaku baru. Enda lama udah nya tadi peda nurun gigat ubau. Iya madah ke diri bisi ninga panjung orang ari puchuk temedak. Nya kebuah iya nya tadi nya beguai-guai ga nurun deka ngesah panjung nya. Nemu nya igat lansam ke, nemu nya sapa ke manjung nya kami tu enda menemu dong. Pia ku Neging bejaku enggau penantu iya Nibong. Nibong enda munyi ninga utai ke sebut entua iya nya tadi. Uji peda meh dong kala ke nya bisi retai ditu. Kitai enda nemu dah sapa ke manjung nya. Ti nya panjung seduai iya, nama utai ke bangat dipanjung ke seduai iya dah. Pia aku sulah madah ke menantu iya nibung. Ti enda salah ingat aku asai ke bisi apan ba iya dom. Lama aku enda kala nujah ulu sungai biru nya. Pia ku neging ulu sungai biru dialai apan ke retapat ke bala jelu nya tadi. Udah nya nibung lalu beguai. Nurun ke baruh kin nuju pun keladan ke ba tebing sungai biru yen tadi. Peda iya bekau seduai nya ke nurun ke baruh kin mansa pun keladan nya tadi nyu munu nus laban ne utai dia yen tadi ke teruju kaki seduai nurun ke baruh ke sungai kin tanah nya dia tebiang. Bekau kaki seduai iya ke bepaut ba randau ke medu nya agi meruan endar iya peda nibung. Nibung laban iya ke berantu da. Taja pan ne baru udah dempa pisa ba jengkelan iya enggai kiruh iya ngena randau ke medu nya tadi ngagai sungai kin. Iya perlu gekining iya kili ke gining ke ulu engka icha ke bisi utai ke tau dikena iya nya. Ngelayang ke seberai. Ari ulu iya mimit tadi bisi deh sepun ubah tumbuh nyuntai ke seberai. Peda iya bisi uis mambu tak kuak-kuak ba pun ubah nya tadi. Aaa nyin iya jalai aku betayun ke seberai ngena kerang semambu nya ku ati nibung. Iya laban sangkin enda beleman dia iya ada nyimpung wi semambu nya tadi udah nya iya perlu betayun ngena nya ke seberai kin. Datai ba seberai din mekang ga anu nya tadi da semambu nya mekang mekang semambu nya simpung iya tadi laban ka kaki. Nibung kena terengkah da tanah. Iya perlu kating-kating bepegai ba semambu nya nih. Nyepi baka nya, iya perlu ngenyut semambu nya. Nama da semambu nya perlu teperurut udah nya. Au. Dinga kenu utai enda nemu agi lebuh nibung keretaban kui semambu nya tadi lebuh ke baruh. Lama kenu ku jerita uhh nadai entu beleman iga nya tadi dah. Laban endur nibung ke terengkah ba tanah nya tadi enda jauh ari endur lansam seduai ubau ke agi bediri ne regi ba tebing sepan nya tadi. Dia seduai nyut kenyit ne. Tak tekenyit penapat seduai iya. Kumbai seduai iya bala umpau terjun ari puchuk kayu ari ili seduai ke deka nama nya tadi deka napat ke sepan nya. Pia ku runding seduai engka nya bala ubau bala adau nya tadi. Sama bela ka ngagai sepan pia. Lansam seduai ubau penda ketut enda munyi laban deka meda jelu umpau ke terjun nya tadi ku penemu seduai iya. Enti munyi nadai ga munyi, nadai ga ka kerus. Lansam seduai ubau lalu bepening pangan diri. Nya baru seduai nyau tepeda ke nibung aja jejunuk mansang ngagai seduai kia. Tang nibung nya bedau tepeda ke seduai iya ke duduk ba urat kawi ba tebing sepan nya tadi. Lebuh iya merening ngagai apan kin dia deh nibung tak tekenyit iya tepeda ke babi. Babi belang besai penapat enggau jelu makup, jelu jugam tadi besai bendar ke garing betunga mua. Sama udah mati enda ke kebut agi ba tisi apan dia. Tentu babi enggau makup nya dibunuh unggal Ansam sedih ubau. Pia ku ati nibung eh. Lebuh nibung ke bejalai nya tadi, ubau seduai Lansam sigi enda munyi. Awak siang ira tuah unggal meda baka pia ku seduai nya betelaing pangan diri. Nyau kelama-lama iya ke jejunuk bejalai sambil deka ngiga seduai nya. Dia iya tepeda ke enteran sangkuh garing ba tanah dia. Tang nadai mata agi udah patah. Nibung lalu ngambi enteran sangkuh nya lalu ngelala nya endang enteran sangkuh seduai iya ke demai lansam lebuh sida ke nurun pagi nya. Ujung teran sangkuh nya agi bisi lekat ba darah din mata iya deh. Iya lalu begining merening ke kiba merening ke kanan. Nyangka nya deka nguji meh ngiga seduai nya meh iya kini. Engkai nyun enda liat agi ati meda seduai nya lalu enda temu iya. Dia deh nibung lalu ngangau iya nya tadi. Oh enggau ansam. Oh enggau ubau dini seduai iya. Pia ku iya. Agi sekali iya ngangau enda memunyi mensia dua iku nya. Iya ke bendar seduai iya sigi ka nundi iya. Meda ni pengelama iya ngiga tua. Ku seduai nya ga bejaku betelai. Enda kasih iya ke dua entua rerigau gegining baka nya. Pia ku Lansam nelai ubau. Deh kepai enda rauh dulu ngal. Kitai ke keruan iya pagi tadi. Ngumbai diri pisa enda dapat bejalai ku iya. Nama nya ngan ngering nya ke nyeretai ditu ti nya mempa pisa ku Ubau nyaut Lansam. Amat ke nunggal. Pia ku Lansam nyaut iya. Udah nya tadi dia nibung lalu bejalai belubah lubah nuju ngagai seduai ke belalai ba pun kawi nya tadi. Jadi iya sepiak nya sigi megai enteran sangkuh iya ke udah uhh rabut mata nya tadi. Nibung lalu ngangau baru baka ke tadi. Ubau lalu ngambi sigi batu semak seduai ke duduk dia. Kira ke mesai pala patung meh. Batu nya lalu dayun ke ngagai tuan Nibung kin. Ukai ditikau ke iya tang meta dayun ke iya. Lebuh batu nya terengkah semak iya dia, nya metudah Nibung ada engkachap tekenyit. Meda Nibung ada tekenyit baka nya, nya baru seduai iya lalu angkat bediri lalu ketawa rerakah rerising mansut kediri. Au. Dinya tadi. Sida tiga nyau udah seduai ke puas nundi. Nibung nya tadi deh. Kira ka tiga tauka panepa mah ari Nibung ke bediri nya tadi. Nyeh nadai endar ngeni nunggal. Iya mah batu ke mesai pala patung nya, nya bebengit ga mua adi. Pia aku bau beduan Nibung. Ii gamal seduai nemu negah aku. Chi ta aku ngelambai seduai ngena sangkuh ku tu tadi. Bisi asai seduai pia ku Nibong. Ini tau anang belamai-lamai unggal. Peda dulu utai. Enti tak jelu tauka munsuh tau meh nelambai. Tu tak nyengala ke nuan unggal bediri ditu ni tau delambai di sengapa. Tadi ka nganti jelu ke besai datai negi papan tu di ngelambai iya. Peda di ngi kenuai unggal kena unggal lansam ni ne udah peda deh. Kumbai di jugau kami tu. Pia ku bau bejaku agi deh rising ketawa. Lansam enda munyi ngelak ku bau aja betundi enggau nibung. Nibung pen lalu mansang ngagai seduai kia. Nya baru sida tiga nya berandau manah udah nya nih. Seduai iya lalu nusi cherita baka ni seduai ke munuh babi belang enggau makuk tauka jugam nya tadi. Nah, kati mai nya unggal tai ngemesai nya? Pia ku Bau nanya seduai iya. Entah, ku enda meh nemu. Enda kala bulih utai bangat ngemesai-mesai nya. Pia deka nibung nyaut. Bulan nyin tadi babi ngerusak iya ke ulih kenuai unggal ansam enda ga bangat ngemesai nya. Enti baka kitai ngasu begiga nadai mai orang sigi kitai ke bulih nya meh nengali ngema iya mai iya pulai barang chara pia ku nibung bejaku. Tudah bau enda munyi sambil malik. Ngagai makuk tauka jugam ke udah mati dibanchak iya tadi. Engka inya berunding ke, berunding ke jaku nibung nya tadi meh tudah tuai. Sapa bulih iya, mai iya. Pia ku reti jaku nya tadi deh. Keni maku mai makuk mesai-mesai nya. Desan tauka demak sigi enda ulih nya. Sigi gerenti enda ulih. Ti dibidang lalu dangkut. Belubah-lubah engka nya ulih kini. Pia ku tudah tuai berunding. Lansam enda munyi. Iya pan berunding dalam ati iya din. Berunding ke jaku nibung nya tadi. Ngi iya pan baka nya meh. Babi belang ke gegaring ba pan nya pan sama ngemedis nya memai nya pulai ke rumah. Udah ga menua dia nadai entu landai ga. Ari ili apan nya mimit bisi lubok umas iya penalam. Ku ati Lansam, babi nya sigi ka dirit iya ngagai lubok nya ngambi ka dibasu muai tanah muai darah ke malut tubuh iya. Udah nya lagi berunding baru bekeni mai babi nya pia ku ati Lansam. Hari maya nya nyu ka tengah hari nampun. Malik sida ke langit dia sida meda mua hari nyu chelum baka ke deka ujan. Apu salah tunggal. Ngelama tu iya temu aku enti hari nya udah balat mua baka tu sigi ka ujan iya. Iya ukai ujan sengapa iya sigi ngujung ke bah tunggal. Bisi menua kali iya ke bansa tu udah rasai ka aku. Pia ku Nibong bejaku. Nah enti pia kati dah. Pia ku Bau. Enda unggal. Sebedau ujan nyelabuh nuan niki kin ngagai sida iya ke nganti. Ba pulau datas din. Asuh sida iya pulai dulu. Pulai jampat-jampat ke rumah. Ti buah kubal nya enda ulih bai sida ambih. Tinggal ke dulu pegila ngambi baru. Udah nya dipulai kita baru lagi. Kitai tiga ngadu ke babi enggau makup nya. Pia ku Nibong madah ke Ubau. Nyadi Ubau tu orang kena mayuh leman. Nadai meh jaku lebih agi enti nibung bejaku enggau iya. Nya alai tudah bau perlu enda betangguh iya perlu beguai-guai pulai ngagai Pulau Temedak ke alai sida neging nganti. Laban ke beruman dia enda berasai dunya iya penyu datai ba sida nganti. Peda kenu sida empat nya agi bekedugau ba pelasar ke udah digaga Neging nya tadi. Tekenyit sida iya meda ubau datai nyau ga gesah ari baruh. Buah kubal udah ga ambih digumpul sida. Bedau sempat sida nanya iya dia ubau lalu bejaku enggau sida. Iya. Kita dulu mulai kediri diatu laban hari tu ka ujan bangat, ku Bau. Nai, kita du Bau dini alai kita deh? Pia ku Sulah ga sempat nanya Ubau. Iya anang mayuh utai tanya ibu. Unggal nibung mesan ngasuh kita anang betanggung. Mupuk diatu kita. Kami tiga agi dibaruh din ngadu ke jelu iya ke ulih kenuai unggal lansam ba sepan din. Pia ku Ubau. Sida empat nya pan lalu beguai ga betepu kebuah kubal ke ulih bai sida. Udah nya sida perlu mupuk. Mua hari majak chelum-sechelum di langit din. Ubau enda betangguh agi ke lalu nikal baru ngagai nibung seduai lansam ke nganti semak ba apan di baruh din. Datai ba seduai dia, Ubau lalu tepeda ke wi tauka rutan. Udah mayuh ditugungka seduai iya ba tisi apan dia. Maya nya ujan udah berengkah turun, udah berengkah labuh. Besai leka ujan nyum mesai tunjuk, ku jerita. Bah. Arap kitai tiga nyemayau babi enggau makop nya ngena wi tu. Ti bisi meda randau ke medu. Tau mambi pia ku nibung bejaku. Nai randau ke medu kena kitai nurun ngagai sungai nyin bepun keladan nya dah. Manah peda aku umas iya pensai pia ku bau. Aaa meh unggal bai bai deh niki nya tadi nama nya randau nya bai ni naka ke ulih bai deh. Ku Nibung ga. Ninga nya ubau palung kechit baru mansang ngagai Ranau Kemedu, iya ke kating dikena sida nurun ngagai sungai nya tadi. Nyadi Nibung seduai Lansam lalu mai ui iya ke udah ditugungka ba tebing apan nya tadi nurun ngagai apan kin. Datai seduai ba babi dia seduai iya lalu nyemayau babi nya sereta lalu nanchang kaki iya. Laban ne sama bela kering diuma ke berantu menya kini. Dia taja babi tunggal nya besai amat deh tang meta nadai beleman seduai iya melit ke wi nya ba tubuh babi nya ku jerita. Iya mubau retai dia babi nya sigi udah tembu ditanchang disemayau seduai iya. Sida tiga lalu mindah ngagai Makup. Lebuh ke nanchang tubuh Makup nya ngena wi, bisi ka pepedis mimit laban tubuh Makup nya enda baka tubuh babi deh. Tubuh Makup nya berasai lembut mar alai melit ke rutan nya. Meda baka nya dia lansam lalu melah rutan nya dua ngambi ke nya nyamai agi dibelit ke ba tubuh Makup nya tadi. Nasit nya bisi penemu tu nunggal pia ku Bau. Lansam enda munyi tang semina tuchum aja merening iya. Iya mesida iya tadi nyau tembu nanchang babi enggau makup nya dia hari perlu ujan nih. Dinga kenu ujan enda nemu tunga agi pemalam-malam malat ujan. Tang manah mimit hari nadai kudi. Nadai beribut, semina ujan aja. Sida tiga lalu nanchang kaki babi enggau kaki makup nya ngena randau kemedu iya ke dibai ubau. Kelimpah ari nya, tubuh babi enggau tubuh makup nya sama ditanchang enggai ke tanchang kaki nya tak tekelechut. Ujung randau kemedu enggau ujung rutan nya lalu ditanchang sida tiga iya. Ngagai urat kawi kayan ba tebing apan nya tadi. Jadi tusun ka sekali tu nya tusun ka 113 tu lah. Naka tu dulu meh au laban uhh kitai enda nemu kati baka ni ku jangka ka aku ka kumbai rebah tunggal ngan agi nih. Nih. Tai nemu tai kebah tunggal kita lepa enda nemu sida ke tetuai nya lepa nya enda nemu nama utai kena temu sida iya pasal nya tang kasih sida nembiak padah sida iya utai ke bah tunggal ku orang ok jadi ti uhh dudi udah tu ila lebuh kita ninga ke tusun 114 nya baru aku madah ngan sida ke nembiak nya kasih sida iya nya nama nya bekelengu enda nemu utai ke. Dikumbai orang bah tunggal au. Nyadi naka tu dulu kitai ke sekali tu ba tusun jerita empulu kitai tusun ke 113. Ngetu ditu dulu kitai sama belelak ditu nah. Okey bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu di tusi aku ke sekali tu ari YouTube. Nya alai enda ku busung langah gunung enda ku lesi nengali hari enda ku danjan nengkadah bulan enda ku parai nengali lemai enda ku tulah nengali tanah enda ku tumbang nengkadah bintang. Nya alai ku kemiau ukai mungkal ukai nanjal ukai muntang ukai nengkebang tang bisi dipurih bisi dipantih bisi titi bisi ditali bisi dichuan bisi diteladan bisi ditunda bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi charik lebung batik ganti lebung petani padam bulan ganti matari chah kawah ganti kuali parai sida ketuai ganti rebak kami. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Kita nembiak anang guai raga kita ke tuai ngetu randau bukai kita ke indu ngetu dulu bejaku kita ke bujang ngetu ke kenang laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka nya orang tebilang tanpa rita pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oh ai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh sapa ke ngangau, sapa ke nesau, sapa ke madah, sapa ke nelak, sapa ke ngumbai, sapa ke ngelambai deh. Oh tu bisi, kangau anak uda, anak mensia amat lala enggau aya Tungai Teguh Laka sereta sida ke berintai duduk betimpai benung ninga pengetuai laban seduai deka mantai ke cherita dulu kelia. Ensera sida ke parai udah nadai udah midang udah tumang udah lesi dulu badi tinggal batang tebelik ui nyerungkai cherita tuai sida ke lama udah nadai keranjai indai ibup didi. Awak ila kami kaya raja tulung meta enda mara gerai nyamai ibun petara raja menjaya lantang senang saut raja sepulang jana idup menuku saum biku busu petara tampak rita jaga petara raja selempeta ini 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 andan saban nyengena ini inda lalu tulu segalang burung ngebuk ketuchung langit mingkai. Pengingat tuai cerita asal kitai Anang dilengka mali dibuai Enti bejalai betungkat ke adat Enti tinduk bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita. Sama ninga kitai oh ai Ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai. Oh tuai dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai Dinga ke pengingat tuai. Ho ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.